Mālō hoʻomou lelei pea mālō ʻetau maʻu ki he ʻaho ni. Ko e ʻaho 11 eni ʻo Sānuali 2022. Pea ʻoku ou talitali fiefia kimoutolu ki he polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia mālie hotau fonua. Ko e polokalama ʻo e ʻaho ni te u talanoa ai ki he fuofua Tuʻi Lakepa pea mo e fuofua Tamahā. Ka ʻoku ou loto ke taki ʻetau fakakaukau kia ʻUluaki Mata ʻUluaki, ʻa e Tuʻi Tonga hono 29. Ko ʻUluaki Mata ʻUluaki pea naʻe ʻiloa ko Teleʻa, naʻe pule ia fakafuofua ki he taʻu 1530. Naʻe pule ia ko e Tuʻi Tonga kae pule ʻa Moʻungātonga ko e Tuʻi Haʻatakalaua fika ono ia. Pea ko ʻUluaki Mata ʻUluaki, naʻa ne fuofua fokotuʻu e foʻi fakakaukau ke fokotuʻu ʻa e ʻōfisi ʻa e Tuʻi Tonga Fefine. Pea ko hono toe fakalea ko ē ke toe mahino ange, ko ʻUluaki Mata ʻUluaki, naʻa ne fokotuʻu ʻa hono ʻofefine ko Sinaitakala ʻi Langileka, ko e fuofua Tuʻi Tonga Fefine ia. Pea ko e fakakaukau ko ē ʻa e Tuʻi Tonga Fefine, ko e kapau ʻe fāʻeleʻi hifo ʻa e fuofua tama ʻa e Tuʻi Tonga ko e fefine, pea ʻe fakanofo leva ko e Tuʻi Tonga Fefine. Pea kapau ʻe fāʻeleʻi hifo ʻa e fuofua tama ia ʻa e Tuʻi Tonga ko e tangata, pea ʻe fakanofo pē ia ko e Tuʻi Tonga, ka ʻe misi ʻa e Tuʻi Tonga Fefine ia, pea ʻe hala e Tuʻi Tonga Fefine ia ʻi he foʻi laine ko ia, pe ko e toʻu tangata ko ia. Pea ko e meʻa ia naʻe fakanofo ai ʻa Sinaitakala ʻi Langileka ko e fuofua Tuʻi Tonga Fefine, he ko e fuofua tama ia ʻa ʻUluaki Mata ʻUluaki ko e fefine. Pea fakanofo ai pē ko e fuofua Tuʻi Tonga Fefine ia. Pea ko e taimi ko ē naʻe hoko ai ʻa Sinaitakala ʻi Langileka ko e fuofua Tuʻi Tonga Fefine, fakafuofua eni ki he taʻu 1540 tupu. Ko e taimi ko eni naʻe kei laumālie pē ʻa ʻene ʻeiki ʻa Teleʻa. Pea naʻa na fakalele fakataha pē fonua. Pea toki pekia ʻa Teleʻa ia, pea toki hoko atu hono foha ʻa Fatafehi ko e Tuʻi Tonga hono 30 ai. Ka mou manatuʻi ko Fatafehi naʻe siʻisiʻi ia ʻia Sinaitakala ʻi Langileka. Ka ʻoku ou loto ke piliote ai ʻa e konga ko ia, ka tau foki mai kia Sinaitakala ʻi Langileka. Ko e ngaahi fakangatangata eni naʻe hilifaki ki he Tuʻi Tonga Fefine. Ko e ʻuluaki, naʻe tapu ke mali ia pea mo ha Tonga. Koeʻuhi pē ko ʻene ʻeiki mo ʻene langilangi, naʻe pau ke mali ia pea mo ha ʻeiki muli ke puke foʻi langilangi ko ia, ke ʻoua naʻa ʻi ai ha Tonga ʻe mali mo ia, naʻa holo ai hono langilangi, pe ke toe vahevahe atu ai hono langilangi mo ʻene ngeia ki he Tonga ko ia. ʻE tapu ke mali pea mo ha Tonga, naʻe ʻatā ʻaupito pē ʻa e Tuʻi Tonga Fefine ia pea mei he ʻave ʻinasi ki he Tuʻi Tonga. Pea naʻe ʻikai ke ʻi ai hano ʻafioʻanga ʻi he taumafa kava, koeʻuhi ko ʻene tuʻunga māʻolunga. Pea naʻe ʻi ai pē pea mo e ngaahi fakangatangata kehekehe pē ka ko e ngaahi tefitoʻi meʻa mahuʻinga ē naʻe pau ke muimui ki ai ʻa e Tuʻi Tonga Fefine. Ka ko e talanoa mālie kia Sinaitakala-ʻi-Langileka, ʻa e fuofua Tuʻi Tonga Fefine. He ko e ʻasi ko ē he hisitōlia naʻe folau atu ki Fisi ʻi ha taimi lahi ʻo fetaulaki ai pea mo e tangata ko eni ko Tapuʻosi. Pea foki mai ʻa Sinaitakala ia ki Tonga. Pehē ko e taimi ko ē naʻe foki mai ai ki Tonga, naʻe teʻia hano mahaki ʻona ia. Pea mahaloʻi ia ʻe he tokolahi, ngalingali naʻe fakalouʻakauʻi ʻi Fisi ʻo siʻi puke ai. Ka naʻe toki ʻilo ia kimui, tā ko e ʻuhinga ʻene puke ko ʻene nofo ʻana ia ʻo ʻāʻāvea mo ʻofa kia Tapuʻosi. Pea tuʻutuʻuni leva ʻa e Tuʻi Tonga ke fakafolau mai ʻa Tapuʻosi ke na mali pea mo Sinaitakala, ʻa e fuofua Tuʻi Tonga Fefine. ʻA ia ko Tapuʻosi ia ko e Tuʻi Lakepa ia pe ko e Lord of Lakeba. Ko ʻene haʻu ʻana ia pea mei he kiʻi motu ko Tupou ʻi Fisi pea mei he ʻOtu Lau. Pea naʻe ʻiloa pē ia ko e Tuʻi Lakepa pe ko e Lord of Lakeba. Pea fakahoko e mali ko eni. Pea fanauʻi ai ʻe Sinaitakala-ʻi-Langileka pea mo Tapuʻosi ʻena fuofua tama ko e tama tangata. Pea fakanofo ʻa e tama ko ia ko e fuofua Tuʻi Lakepa ia. ʻA ia ko ʻena fuofua tama ko Fonomanu. ʻOku ʻi ai e kau faihisitōlia ʻoku nau pehē ʻe nautolu ia ko Tapuʻosi pē ia e fuofua ʻa e Tuʻi Lakepa. ʻIo, moʻoni pē ia, ko e Tuʻi Lakepa pē ʻa Tapuʻosi ʻi Fisi. Ka ko ʻetau fuofua Tuʻi Lakepa ʻi Tonga, ko e tama ʻa Tapuʻosi pea mo Sinaitakala, ʻa Fonomanu. Ko e fuofua Tuʻi Lakepa ia. Kimuʻa ko ē ke u hoko atu, ʻoku ou fie fakamaʻu atu pea mo e poini mahuʻinga ko eni. Ko e fakakaukau ko ē ki he Tamahā, ko e fānau ia ʻa e Tuʻi Tonga Fefine. Pea kapau ʻe fanauʻi hifo ʻa e fuofua tama ko e fefine, pea ʻe fakanofo leva e Tamahā ai. Fakatokangaʻi ange, ko e poini mahuʻinga eni ke tau mahinoʻi. Ko e Tamahā, ʻe fakanofo pē ia kapau ko e fuofua tama ʻa e Tuʻi Tonga Fefine ko e fefine, pea ʻe fakanofo leva ko e Tamahā. Kapau ʻe fakafoki ʻetau manatu kia Sinaitakala pea mo Tapuʻosi, ko ʻena fuofua tama ʻanaua ia ko e tangata, ʻa Fonomanu. Pea naʻe ʻikai ke fakanofo ai e Tamahā ia ko e ʻuhinga ko e tangata ia, kae fakanofo ai ʻa e fuofua Tuʻi Lakepa ia. Mahino ia. Sai, ʻoku ou fie fakafoki mai ʻetau polokalama kia Fatafehi, ʻa e Tuʻi Tonga hono 30, ʻa e tuongaʻane siʻisiʻi ʻo Sinaitakala-ʻi-Langileka. Naʻe mali ʻa Fatafehi pea mo Kaloafutonga. Ko e ʻofefine ia ʻo Moʻungātonga, ko e Tuʻi Haʻatakalaua hono ono ia. Pea fanauʻi hifo ʻena fuofua tama ko e fefine, naʻe ʻiloa ko ʻEkutongapipiki. Manatuʻi naʻa ku fakamaʻu ʻi heʻetau polokalama ko eni ʻa e poini ʻuluaki, kapau ʻe fanauʻi mai ʻa e fuofua tama ʻa e Tuʻi Tonga ko e fefine, ʻe fakanofo ia ko e Tuʻi Tonga Fefine. Pea ko e fuofua tama ko ē ʻa Fatafehi, ʻa e Tuʻi Tonga hono 30 pea mo Kaloafutonga, fāʻeleʻi mai ia ko e fefine. Fakanofo leva e fefine ko ia ko ʻEkutongapipiki, ko e Tuʻi Tonga Fefine hono ua ia. Manatuʻi ko e Tuʻi Tonga Fefine ʻuluaki ia, ko e tuofefine lahi ia ʻo Fatafehi, ʻa Sinaitakala-ʻi-Langileka. Ko e ʻofefine lahi ia ʻo ʻUluakimata ʻUluaki. Ke mou fakatokangaʻi ange ʻa e foʻi ngaahi ʻū connection ko ia. Fuofua Tuʻi Tonga Fefine ko Sinaitakala-ʻi-Langileka, ko e tuofefine lahi ia ʻo Fatafehi, ko e Tuʻi Tonga hono 30. Tuʻi Tonga Fefine hono ua, ko e ʻofefine lahi ia ʻo Fatafehi pea mo Kaloafutonga, naʻe ʻiloa ko ʻEkutongapipiki, pea fakanofo ai ʻa e Tuʻi Tonga Fefine hono ua. Sai, mali leva ʻa e Tuʻi Tonga Fefine hono ua, ʻa ʻEkutongapipiki pea mo Fonomanu. Manatuʻi, ko ʻEkutongapipiki ko e Tuʻi Tonga Fefine. Mali ia mo Fonomanu ko e Tuʻi Lakepa. Fanauʻi mai ʻe naua ʻa e fefine. Ko ʻena ʻuluaki tama ʻanaua ko e fefine, ko Tuʻimala. Pea ko e fefine ko ia naʻe fakanofo ai ʻa e fuofua Tamahā. Fakafoki hoʻomou fakakaukau ki he poini ua naʻa ku talanoa ki ai. Ka fāʻeleʻi mai ha tama ʻa e Tuʻi Tonga Fefine, ʻa e fuofua tama ko e fefine, pea fakanofo leva ai ʻa e Tamahā. Pea ko e fuofua Tamahā ia, ko e tama fefine ʻa e Tuʻi Tonga Fefine hono ua, ʻEkutongapipiki pea mo Fonomanu. Pea ko ʻena tama ko Tuʻimala, pea naʻe fakanofo leva ʻia Tuʻimala ʻa e fuofua Tamahā, fakafuofua ki he fakaʻosiʻosinga senituli 16, pe ko e 1570 tupu pe ofi ki ai. ʻA ia ko e poini ko ē ke toe fakapapauʻi atu ʻi he polokalama ko eni, ko Sinaitakala-ʻi-Langileka ʻa e fuofua Tuʻi Tonga Fefine. Ko ʻene fuofua tama ko Fonomanu, ko e fuofua Tuʻi Lakepa ia. Kapau naʻe fāʻeleʻi mai ʻene fuofua tama ko ha fefine, naʻe fakanofo ai ʻa e Tamahā pe ko e fuofua Tamahā. Ka koeʻuhi naʻe fāʻeleʻi mai ʻene ʻuluaki tama ʻanaua pea mo Tapuʻosi ko e tangata, ʻa Fonomanu, pea fakanofo leva ʻia Fonomanu ʻa e fuofua Tuʻi Lakepa. Misi leva ʻa e toʻu tangata ko ia, ʻikai ke ʻi ai ha Tuʻi Tonga, ha Tamahā ia ʻi he laine ko ia. Toki mali ʻa Fonomanu ia pea mo e Tuʻi Tonga Fefine hono ua. Ko e Tuʻi Tonga Fefine hono ua ko ʻene tamai ʻa Fatafehi, Tuʻi Tonga hono 30. Toki mali ʻa Fonomanu ia pea mo e Tuʻi Tonga Fefine hono ua, ʻa ʻEkutongapipiki, ʻo fāʻeleʻi hifo ʻena fuofua tama ko e fefine. Pea fakanofo leva ʻi he fefine ko ia ko Tuʻimala ʻa e fuofua Tamahā. ʻA ia ko e poini ko ē ke fakamaʻalaʻala heni, ko e fuofua Tamahā ʻa Tuʻimala, ko ʻene tamai ʻa Fonomanu, ʻa e fuofua Tuʻi Lakepa. Ko e faʻē ʻa Fonomanu ʻa Sinaitakala ʻi Langileka. Ko e fuofua Tuʻi Tonga Fefine ia. Ka ke manatuʻi, ko Fonomanu, naʻe mali ia pea mo e Tuʻi Tonga Fefine hono ua, ʻa ʻEkutongapipiki, ʻo fanauʻi mai ʻena fuofua tama ko e fefine, ko Tuʻimala, pea ko e ʻuhinga ia naʻe fakanofo ai ʻa e Tamahā, pe ko e fuofua Tamahā ʻia Tuʻimala. Pea ko e Tamahā he kuonga ko ia, ko e ʻeiki māʻolunga taha ia ʻi Tonga. He naʻe māʻolunga ia ʻi he Tuʻi Tonga Fefine pea mo e Tuʻi Tonga. ʻOku ou fie fakaʻosi ʻaki ʻa e polokalama ko eni, ʻa e kiʻi poini ko eni, he te u toki talanoa au ke fakaikiiki ʻi ha polokalama ʻamui ange. Ko Sinaitakala mo Fatafehi, ko e tuofefine pea mo e tuongaʻane. Fāʻeleʻi ʻe Sinaitakala ʻa Fonomanu, fāʻeleʻi ʻe Fatafehi ʻa ʻEkutongapipiki. Mali leva ʻa Fonomanu mo ʻEkutongapipiki ko e ongo first cousin, ʻo maʻu ai ʻa Tuʻimala, ko e fuofua Tamahā ia. Kae kehe, ko ʻetau polokalama ia ki he ʻaho ni, fuofua Tamahā ko Tuʻimala, pea mo e fuofua Tuʻi Lakepa ko Fonomanu. Kae hokohoko atu ʻeku polokalama ki he ngaahi hisitōlia fungani pea mo e ngaahi talanoa mālie mo hotau fonua. Kae manatuʻi, fakamolemole ke subscribe mai ki heʻeku sēnolo, ka ke maʻu e ngaahi ʻū talanoa fungani ko ia. ʻOfa atu fau pea mo e nāunau.